Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. We are studying mathematics for class 12, and today we will start chapter number 2. And the in this chapter we will study differentiation. Our today's lesson is number 18. First, we will discuss different theorems which we will use in differentiation and to solve questions of differentiation. Number 1, derivative of constant. This is a constant. D over dx of c is equal to 0. That is, derivative of constant function is 0. Second theorem is, this is called the power theorem. X to raise power n. Derivative d over dx of x to raise power n is equal to this. We will bring this power down. X, we will reduce the power by 1. n x to इस पावर n माइनस 1. अगर इसी फॉर्मूला को हम जनरलाइज करें, इधर x की जगह पे कोई फंक्शन हो x का, तो फिर भी वही फॉर्मूला है कि इस फंक्शन का डेरिवेटिव जिसकी कोई पावर भी है, पावर नीचे आ जाएगी, फंक्शन की एक पावर कम हो जाएगी n माइनस 1, और जो फंक्शन है उसका दोबारा फिर डेरिवेटिव लेंगे, तो ये इस वाले फंक्शन की डिफरेंशिएशन कंप्लीट होगी. Third is that the constant product of a function, derivative of this type of function which is multiplied by a constant, so its derivative is equal to c times the derivative of the function. तो इस फंक्शन का हम डेरिवेटिव ले लेंगे, जो इसका डेरिवेटिव आएगा उसको c से मल्टीप्लाई कर देंगे. 4 is derivative of the sum or difference of two functions. The f and g are two different functions, and there is a sum or difference of these two functions. So to take the derivative of this type of function, we will take the derivative of the first function plus or minus derivative of the second function by using these laws. Derivative of product, that is this is also called product rule. Product rule is, we will apply this law when there are two functions and y is a function of those two functions. If f and g are both functions of x and y is equal to f of x and g of x, then the product rule will be applied as first function as it is. We will take the derivative of the second function g of x plus g of x, that is second function, and derivative of the first function. ये रूल उस वक्त हम अप्लाई करेंगे जब इन दोनों फंक्शंस को सिंप्लीफाई करके हम ब्रैकेट्स को रिमूव नहीं कर सकेंगे, तो फिर हम ये वाला प्रोडक्ट रूल जो है वो अप्लाई करेंगे. इसको मेमोराइज करने के लिए आप इस फॉर्म में भी इसको मेमोराइज कर सकते हैं. डेरिवेटिव ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस, सो इट्स डेरिवेटिव इज first function as it is, derivative of the second function plus second function as it is, and derivative of the first function. In words, we can define the derivative of the product of two functions is equal to first function multiplied by derivative of the second plus second function multiplied by the derivative of the first function. So this is product rule. Quotient rule, derivative of a quotient. When the given function is a fraction of two functions, if f and g are both functions of x and y is equal to f of g over g of x, यहाँ पे भी अगर इन दोनों फंक्शंस को हम सिंप्लीफाई ना कर सकेंगे, ये फंक्शन f अलहदा ये फंक्शन g अलहदा, तो फिर हम इस पे क्वोशंट रूल अप्लाई करेंगे. क्वोशंट रूल इज, डिनोमिनेटर में जो भी फंक्शन है उसका स्क्वायर ले लेंगे, यही वाला फंक्शन ऊपर न्यूमरेटर में लिखेंगे, और जो न्यूमरेटर वाला फंक्शन है उसका डेरिवेटिव g of x square is equal to g of x square, and in the numerator g of x derivative of the first. अब यहाँ पे पहले जो डिनोमिनेटर में फंक्शन है वही एज इट इज लिखना है, और फर्स्ट न्यूमरेटर में जो फंक्शन है उसका डेरिवेटिव लेना है. देन माइनस f of x multiplied by derivative of g of x, that is the function in the denominator. Or you can memorize this rule by this, derivative of first function and second function. हमने न्यूमरेटर में जो फंक्शन है उसको फर्स्ट कहा,
डिनोमिनेटर में जो फंक्शन है वो सेकंड फंक्शन है, तो स्क्वायर ऑफ द सेकंड फंक्शन, second function as it is, derivative of the first function, then plus first function derivative of the second function. So these are the theorems which we will use to solve the questions of exercise 2.3. Question number 1 of exercise 2.3 is that you are given the function x to the power 4 plus 2x to the power 3 plus x square. To differentiate this with respect to x, we will take the derivative of both the sides, d over dx, and derivative of this d over dx. Then this is the sum of three functions, so we will take the derivative of this function plus 2 times derivative of x cube plus x square. इसका जब डेरिवेटिव लेंगे तो x4 का डेरिवेटिव क्या होगा, 4 पीछे आ जाएगी पावर नीचे और x की एक पावर कम हो जाएगी, प्लस 2 इस x की पावर 3 पीछे आ जाएगी और x की एक पावर और कम हो जाएगी, प्लस x स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x टू द पावर 2 माइनस 1. सो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वी विल गेट 4x क्यूब प्लस 6x स्क्वायर प्लस 2x. This is question number 2, which is very important for your examination point of view. In this function is given y to the power minus 3 plus 2 x to the power minus 3 by 2 plus 3. We will differentiate this function with respect to x by taking dy over dx and d over dx of this function. Again, this is the sum of three functions. We will take the derivative of first, derivative of second, and derivative of third function. When we will apply power law here, x to the power n, we will bring power down minus 3 and we will reduce power of x by 1, minus 3 minus 1 plus 2, and derivative of x to the power minus 3 by 2 is minus 3 by 2 power नीचे आ गई और x की पावर एक और कम हो गई, or because this 3 is a constant function and we know that derivative of a constant function is always 0. So simplifying this, we will get minus 3 x to the power minus 4 plus 2 is cancelled with this 2 and minus 3 x to the power minus 5 by 2, or dy over dx is equal to minus 3. By taking minus 3 common and making the index positive, we will write 1 over x to the power 4 plus 1 over x to the power 5 by 2. Question number 3 is also important. Now in this question, the function is a quotient, fraction में ये वाला function है, and we cannot remove this fraction. Y is equal to a plus x over a minus x. So we will apply quotient rule here. Derivative dy over dx is equal to derivative of this function, and now we will apply quotient function. We know that in quotient function we take the square of the denominator in the denominator, a minus x square, and we write the same function a minus x and we take the derivative of this function. This is first function and this is second function. Second function derivative of first minus first function derivative of second. This is the quotient rule. Now we will simplify this. A minus x will be as it is. This is a plus x, again sum of two functions. A is constant and we know that derivative of a constant function is 0, plus x, derivative of x is equal to 1, minus a plus x, and derivative of a is 0 and derivative of minus x is minus 1. A plus x multiplied by 1 minus a plus x multiplied by minus 1. Simplifying this, we will get a minus x, multiplying 1 with a minus x, we will get a minus x, and multiplying minus 1 with a minus x and removing the bracket, minus 1 multiplied by this minus is plus, and a plus x. This x is cancelled with this x and we are left with a plus a, 2a over a minus x square. Question number 4 is also important, which is same as question number 3. Here there was a number and here there is here there was a letter and there are numbers, 2x minus 3 over 2x plus 3. Again this fraction cannot be reduced as a polynomial.
So we will apply quotient rule again. 2x plus 1 whole square, same function 2x plus 1, derivative of the numerator function 2x minus 3 minus 2x minus 3, derivative of the denominator. Second function derivative of the minus first function derivative of the second. अब 2x plus 1 वैसे आ गया और इसका डेरिवेटिव 2x का डेरिवेटिव 2, 3 is a constant, its derivative is 0, minus 2x minus 3 as it is, and we will take the derivative of this. Derivative of 2x is 2 and derivative of plus 1 is 0. Now 2x plus 1 multiplied by 2 and minus 2x minus 3 multiplied by 2 over 2x plus 1 whole square. Simplifying this, 2 common, 2x प्लस 1 माइनस 2x प्लस 3, या आप 2 को इससे मल्टीप्लाई कर लें, 2 को इससे मल्टीप्लाई कर लें और ब्रैकेट्स को रिमूव कर देंगे तो अगेन यू विल गेट द सेम रिजल्ट. देन यू विल गेट 4x प्लस 2 minus 4x plus 6. So this 2x is cancelled with 2x and we are left with 1 plus 3 4 multiplied by 2 8 over 2x plus 1 whole square. This is the answer. Question number 5. Question number 5 is equal to y, and this y is equal to x minus 5, 3x minus 4. Look, this is the product of two functions, but these brackets can be removed. So better remove these brackets first. X multiplied by 3, 3x, x multiplied by minus x square, minus 5 multiplied by plus 3 is minus 15, minus 5 multiplied by minus x is plus x. Now minus x square, 3x plus 5x, 8x minus 15. Now we will take the derivative of this. This is the sum and difference of three functions. So we will take the derivative of this side, which will give us dy over dx, and we will take the derivative of this function. Now derivative of this function plus 8 times derivative of this function minus derivative of this function. This is derivative of minus x square. Here you will not write y. Minus x square plus 8 dy over dx, derivative of x minus d over dx of 15. This will be 2 नीचे आ जाएगा, माइनस 2 एक्स की पावर एक कम हो जाएगी 2 माइनस 1 प्लस 8 एक्स का डेरिवेटिव 1 और ये कांस्टेंट है तो इसका डेरिवेटिव 0, तो ये आ जाएगा माइनस 2 एक्स की पावर 1. सो माइनस 2 एक्स प्लस 8 विच इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 5. Question number 6 is important for your examination point of view. Y is equal to square root of x minus 1 over square root of x whole square. तो यहाँ पे स्केयर पावर फॉर्मूला लगा के ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो हम इसकी पावर रिमूव कर लेते हैं. वी विल यूज a माइनस बी होल स्केयर. सो a स्केयर प्लस b स्केयर माइनस 2ab. So this x square is square root of x is cancelled with square root of x, and we are left with square of the square root of x is equal to x plus 1 over square root of x is equal to 1 over x and minus 2. This 1 over x can be written in a power x plus x to its power minus 1 minus 2. अब इसको डिफरेंशिएट कर लेंगे दोनों तरफ. dy over dx is equal to derivative of this function x minus derivative of x, derivative of minus x to its power minus 1 minus derivative of 2. Derivative of x is 1, derivative of x to its power minus 1 will be equal to, ये माइनस पावर नीचे आ जाएगी और x की एक और पावर कम हो जाएगी, तो minus 1 x to its power minus 1 minus 1 minus derivative of 2 which is constant is 0. So this is 1 minus x to its power minus 2. तो इस नेगेटिव पावर को पॉजिटिव में अगर आपने लिखना है तो 1 माइनस 1 ओवर एक्स स्क्वायर, और इसका एलसीएम लेंगे तो ये एक्स स्क्वायर माइनस 1 ओवर एक्स स्क्वायर जो है वो फाइनल आंसर आ जाएगा. क्वेश्चन नंबर 7 is product of these two over this. Now look at this, we can remove this bracket here, or taking x common from this bracket, 1 plus square root of x common 1 minus x to its power 1 over x, यानी ये x square root of x ही हो गया और नीचे square root of x है.
तो x इंटू 1 प्लस स्क्वायर रूट ऑफ x और 1 माइनस स्क्वायर रूट ऑफ x, स्क्वायर रूट ऑफ x। तो अब ये आपके पास 1 माइनस ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, ये हो गया 1 माइनस स्क्वायर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर, और ये जो x है इसको हम स्क्वायर रूट ऑफ x का स्क्वायर लिख सकते हैं। स्क्वायर रूट ऑफ x का स्क्वायर मीन x ही है ना, तो नीचे स्क्वायर रूट ऑफ x है, ये स्क्वायर रूट ऑफ x इस पावर से कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास आएगा स्क्वायर रूट ऑफ x इंटू 1 माइनस एक्स। तो ये ब्रैकेट रिमूव करें, x का स्क्वायर रूट मतलब x की पावर 1/2 1 माइनस एक्स। सो दिस इज इक्वल टू, ब्रैकेट रिमूव करेंगे तो x की पावर 1/2 और x की पावर 1/2, और इस x की पावर 1 है तो ये 3/2 हो जाएगी। इसका डेरिवेटिव ले लेंगे। अगेन दिस इज द डिफरेंस ऑफ टू फंक्शन, डेरिवेटिव ऑफ दिस विच इज 1/2 पावर नीचे आई और x की पावर एक कम हो गई, माइनस 3/2 पावर नीचे आई और x की एक पावर कम हो गई। So we are left with 1/2 x to raise power minus 1/2 minus 3/2 x to raise power 1/2। तो अब देखिए किसी भी 1/2 का मतलब है स्क्वायर रूट, ये नेगेटिव है, इसको डिनोमिनेटर में ले आएंगे, 1/2 कॉमन दोनों में आ गया, 1 ओवर स्क्वायर रूट ऑफ x, ये नेगेटिव है तो नीचे आके 1 ओवर स्क्वायर रूट ऑफ x, और ये पॉजिटिव है तो -3 स्क्वायर रूट ऑफ x आ जाएगा। तो दिस इज द आंसर ऑफ question number 6. This question is also important for examination point of view, and this may be set in long question. So this is my profile. Practice, because practice makes knowledge perfect. Thank you for watching. Allah Hafiz.